الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين وقال رضي الله عن. Kesembilan, ikhlas. Ini adab daripada orang berzikir, yaitu bahwa ia mengkosot tujuannya nang dikahandakinya dengan zikirnya itu semata-mata Allah Ta'ala jua. Apabila hendak berzikir, membaca la ilaha illallah, kita harus tafakur sebentar, undani hendak apa. Maka kadada yang dikehendaki selain daripada ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini adalah sifat terpuji di dalam hati, yaitu ikhlas. Ikhlas itu berbuat karena orang, dan lawanannya adalah kada ikhlas. Artinya kada ikhlas berbuat demi kepentingan pribadi. Apabila kita melakukan sesuatu yang ujung-ujungnya sagan kepentingan pribadi kita, maka itu ngarannya kada ikhlas, kada karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka mula-mula daripada ikhlas adalah hati jangan sampai berpikir apapun yang kita lakukan ini sagan kepentingan kita. Kada. Ikhlas atau cinta itu adalah sesuatu yang luar biasa. Asal orang himung, asal orang senang, itu pangnang inya jadi menggawi. Walaupun gawiannya uyuh, perjuangannya luar biasa, tapi nangaran orang senang digawinya, itu ikhlas. Inya kadada memikirkan akan dirinya, inya kadada memikirkan kepentingan inya. Inya hanya memikirkan kayak apa orang, kayak apa orang. Nah ini alhamdulillah, mudah-mudahan kita di Kalimantan Selatan ini masih ada jiwa-jiwa orang yang ikhlas, yang memikirkan orang, kada memikirkan diri sendiri. Asal orang himung, asal orang senang, asal orang gembira, kadada memikirkan diri, kadada memikirkan kepentingan seorang. Mudah-mudahan artinya masih diberi oleh Allah lagi taufik hidayah kepada kita sebertaan kaum muslimin dan muslimat untuk berbuat itu sagan orang demi orang, kada sagan sorang, kada demi sorang. Apabila sudah tumbuh di dalam hati kepentingan-kepentingan pribadi, ngalih sudah hilang sedikit demi sedikit ikhlas. Kadada lagi nang sagan urang. Inya mengaji supaya dipadahakan inya bagus, kan kepentingan inya. Inya jadi sembahyang sunat supaya dipadahakan orang, inya nina ahli ibadat. Nah tetap kepentingan inya. Nah bahkan bilanya
hatan be ibadat tuh terpikir kayak apa orang supaya tahu, karena mun orang kada tahu, orang nih kada tahu kada dapat pujian, kada dapat anu sanjungan. Supaya orang tahu ya nang benyaring atau apalah nang digawinya supaya orang tahu, jadi nyaman dapat pujian, dapat sanjungan. Itu semenyaan kepentingan pribadi itu seberataan. Jadi akhirnya karena asal seorang senang orang kayak apa main ngalihnya bisi sifat kada ikhlas. Asal seorang aja nyaman orang tuh kayak apa ada nih kada kayak apa orang nyaman seorang pang melihat orang nyaman tuh itu pang kenyamanan seorang. Nah mintu tah melihat orang makan seorang kada makan kada apa-apa, asal melihat orang nyaman tuh nasi itu kenyamanan seorang. Melihat orang tersenyum itu nang seorang himung benar, padahal seorang kada apa-apa. Artinya jakanya makan tuh seorang kada makan, jakanya minum seorang kada dapat banyunya, orang aja nang dapat. Cuma melihat orang kehimungan tuh asa senang juga hati, asa himung hati. Nah ini yang timbul daripada ikhlas. Orang ikhlas itu berbuat demi orang lain. Orang menyuruh sembahyang senanglah orang, bila orang senang umat tambah lagi beribadah. Padahal awaknya uyuh aja waktu nih banyak aja nang bilang hapus lapah dan uyuhnya, tapi asal Allah dan Rasul senang. Nah masya Allah di hatinya tah, dalam pikirannya tah. Nah ini jadi kededah hendak kenapa jadi bajikir hendak sampai kada anak tak buka hijab kada nang jadi unda bajikir nih asal Tuhan ridho, asal Tuhan senang. Bila Tuhan senang unda nih dibarikah kadakah, karena itu kada tujuan dihimungi kah kadakah, disugihakan kah kadakah, kada apa-apa. Nang penting unda bajikir nih Tuhan senang, Rasulullah senang, membayangkan Allah dan Rasulullah senang tuh iya. Biar hidup seorang nih ya puntang pantil juga jaka makan tuh waluh dia waluh jangannya berumah tuh kada gonol benar juga. Cuma melihat dan membayangkan Allah nih senang, Rasulullah senang, iya sudah. Sayyidina wa Habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika mengawini akan Sayyidatina Khadijah Al-Kubra, beliau istri Nabi Siti Khadijah ini kala diakadkan nikah oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, perempuan yang agung mulia, ibu bagi semua orang beriman ini, berkata, kalau aku dinikahi dikawini oleh Rasulullah, aku kada pernah lagi berpikir kayak apa aku bahagia, kayak apa aku senang, kada ada lagi. Kayak apa aku harus ini harus itu, kada. Aku sekarang setelah dinikahi Rasulullah berpikir kayak apa Rasulullah senang, kayak apa Rasulullah bahagia. Masya Allah, ini nangaran cinta nang tulus nek, agung dan mulia. Imbah sudah diakadkan dinikahi oleh Rasulullah, kada ada lagi mikirakan seorang ini sehat kah garing kah, anu sugih kah miskin kah, anu bahagia kah kada kah, asal Rasulullah senang. Masya Allah, kada ada tandingannya hati nang ini. Allah terbukti habis harta bapak, malah menangis di Jabal Qubais. Ditanya oleh Rasul, kenapa jadi menangis? Karena habis hartakah? Kada. Ulun jadi menangis, apalagi nang ulun bariakan lawan pian, apalagi nang cagar membantu pian. Terbukti dasar ada papa. Allah hakun aja naik ke atas gunung tinggi, kada nang rara randahnya gunung,
melihati benar kayak apa sidin aman ajakah, sehat ajakah waktu Nabi sedang berada di Gua Hira. Mbah melihati ada aja sehat aja turun naik lagi kada mengganggu kalupang sadang dagulik kelawasan Bapak juga di sini kada atau mengganggu di situ kada. Mbah sudah selalu mengerti, selalu memahami, menganggap bahwa gawian sidin ini pasti bujur dan punya alasan. Kada danang betakun kenapa pian di sini, kenapa begana di sini, bapak di sini, enggak pernah. Hatinya Sayyidatina Khadijah sudah terdahulu mengerti hingga kada banyak tanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kada betakun jujur jawabang lah, bingung jawab apa begana di sini, ya Allah jaket di rumah. Kada, pokoknya apa aja nang digawi pasti berpikiran sidin menggawi nang bujur dan punya alasan. Seandainya ya Rasulullah pian kala ulun sudah meninggal dunia, perlu tulang belulang ulun untuk apapun demi dakwahnya pian, tabuk kuburan ulun, ambil tulang belulang ulun agar itu mempermudah dakwahnya pian. Allah, kayak itu hatinya Sayyidatina Khadijah kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah itu tak, itu nang bujur tulus dalam cinta, cinta nang tulus kepada Sayyidina wa Habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitu juga yang dilakukan oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Kada pernah lagi mikirkan diri, kada pernah lagi memandang diri, nang dipikirkan, nang dipandang Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apapun sampai terjadi ketika hijrah, beliau berada di sebuah gunung, di sebuah guha. Masya Allah, seandainya orang kafir itu bertunduk melihat lawan Rasulullah, ini seandainya, tapi Tuhan punya kekuasaan. Burung dara bahintalu kabebitak beolah sarang. Jadi kabebitak tuh ada sarangnya, burung dara bahintalu logikanya kada mungkin ada manusia. Nang nyata menurutnya manusia masuk sarang kabebitak tuh hancur. Lawan burung dara kada ada di situ. Ini kada bintang lo santai aja. Itu dari luar Tuhan menjaga. Dari dalam guha itu ya ada kalajengking, ada ular, semua ditutupi oleh Sayyidina Abu Bakar dengan bajunya, dirabit tukupi, baik rabit tukupi sebertaan. Sisa lubang-lubang kecil, baju nang dirabit sudah habis, tangan nang ditukupakan, batis nang ditikinakan ke dalam lubang-lubang yang kemungkinan nanti kalajengking dan ular keluar di sana. Dan benar ternyata beliau digigit oleh kalajengking demi agar jangan keluar dari lubang kalajengking itu. Maka meneteslah air matanya Sayyidina Abu Bakar yang waktu itu Rasulullah berbaring di pahanya. Pas kena pipinya Rasul terkajut, Nabi ada apa wahai sahabatku? Jawaban pun kada mengarah. Ulun memikirkan kalau ulun yang mati, ulun yang artinya meninggal, dibunuh orang, kada apa-apa. Tapi kalau pian yang mati, pian yang meninggal, itu yang ulun kada senang. Masih belum mengungkai kenapa jadi air mata menangis, karena menyandang gigitan kalajengking. Mun ulun mati kada apa-apa, mun pian mati jangan. Tapi Rasulullah maha bijak, orangnya bijak, orangnya kasih sayang. Ditanya airnya yaitu tadi, disapu, ditiupakan, dibacakan, diludahakan, hilanglah akan apa itu tadi gigitan kalajengking. Oh, nada. Bismillahirrahmanirrahim.
Samaituki Nur Aisyah binti Abdullah warakallah. Aja sudah ya. Nggih, entar nggih, sama-sama. Nah, mudah-mudahan hati kita kayak itu, lawan Allah dan lawan Rasul. Adapun jikalau sudah tumbuh kepentingan pribadi, tumbuh keinginan, nah ini nang alih sudah. Tapi suatu saat jahil merajalela yang timbul kepentingan pribadi. Ajal berait, suwung berait juga. Nah, suwung terus nang alih nih. Karasi terus nyebungol Pak. Karasi terus kada danang sagan kepentingan karena Allah lawan karena menghimungi Rasulullah tuh kada da. Nang dipikirakannya dirinya kayak apa supaya sugih, pokoknya halal haram subhat kada begaduh lagi sudah. Haram kacaknya, subhat kacakan, yang penting sugih. Nya kada peduli lagi sudah karena kepentingan pribadi. Sembahyang yakin bila sudah mengeram Allahu Akbar di tengah orang banyak mbah seronganan inya sagan kepentingan inya kada sagan karena Allah kada, amun karena Allah padang sunyi padang rami tetap karena Allah melihat nang penting kayak apa Allah senang, kayak apa Allah ridha. Ada nih nang sagan kepentingan seorang, nengaran kepentingan seorang di tengah orang banyak kabul kepentingan seorang ya nama masya Allah Allahu Akbar. Mbak sudah soal Bismillahirrahmanirrahim. Ahad itu serangan. Tapi bila tengah orang banyak masya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Wah, jadi hendak dipuji orang, disanjung, ini kepentingan ninya. Mahayal malarno dipadahakan orang hebat, padahakan orang hafal Quran, namun kenyataan hati makmum mang bungo bangsat jenang sikung jaga tahun dak ada turun tadi dikira memuji, malah si jamaah si makmum menyambat. Inya makam mahayal no diambung orang, dipuji orang, daripada akan orang hafal Quran, namun kenyataannya hati jamaah bangsat caka tahun tadi kalau turun maka lawas benar sasurahan Yasin maka pulang tapun-tapun lah pulang muhdarun dia muhdarun. Sembahyang maghrib jam 10 serakaat jahnya. Itu tah makmumnya mulai beundur, ada nang seikong pura-pura rabah, ada nang seikong bakantut lah alasan macam-macam. Ada mulai maghrib sampai jam 10 malam sarakaat janyar. Ya Allah, saking bepadah undah hafal Quran kadosah bepadah. Nah itu ikhlas itu kadada karena sagan diri, sagan urang, kepentingan orang. Ke-10 adabnya memilih ia sigat zikir itu dengan la ilaha illallah, la ilaha itu zikirnya, maka disebutnya serta dengan kuat yang sempurna, hatinya pikirannya memukul, menyatok, arti memukul dan menyatok, meniadakan yang lain dari Allah. Jadi gancang-gancang menyatok, gancang-gancang memukul la ilaha illallah, artinya
kita punya hati memukul menyatuk yang lain dari Allah. Arti memukul menyatuk lain dari Allah maniadaakan. Arti maniadaakan kedada kesah, termasuk kesah diri ini kedada kesah nang lain dari Allah kedada kesah. Jadi la ilaha illallah, la ilaha illallah. Utak sama hati ini bermain nang lain tuh kadada kesah. Jadi nang alim kada sorang, nang sugih kada sorang, nang harat kada sorang. Pokoknya la sekali la selawasan la ilaha illallah, la ilaha illallah. Seberapa kita membaca la ilaha illallah, seberapa juga kita meniadakan kisah yang lain daripada Allah. Lalu terbiasa unda kada alim, unda kada sugih, unda kada harat, unda kada ada kisah. Kalau unda kada ada kisah, unda jangan berkisah-kisah. Jadi ranai aja ngaran kada kisah. Apa namanya kisah kan? La ilaha illallah, la ilaha illallah. Tengah malam ka isukan ka sore ka la ilaha illallah, meniadakan yang lain dari Allah, terutama diri. Nah apalagi nang anum-anuman. Jadi kadang-kadang nang anum-anuman nih yang penting bersih, kada najis, awak kada bebau, kada usah nang muha dosa itu pang sudah. Kayak apa lagi itu deh, ada kok dia apa-apai lagi. Hidung mendasar kayak kokolak cobek biar mbak kayak apa lagi, kada kawa di apa-apai, sudah seadanya. Kada usah dioperasi hidung nang kayak kokolak cobek. Lawan baguna bagus, orang mungkin behinak ngalih ikam, nah luas behinakan. Mun seles manja rasanya kada mahalangi pahinakan. Amun nang pinakipit lubang hidung ya nang bila seles mah sedikit yang lebih hinak. Nah kepala longor sedih, longor dahanu udah besulah kan. Separuh sini juga nang kada mau tumbuh gersang. Nang di sini nah tumbuhnya sudah, jangan dipikirkan. Ya, jangan dibiasakan untuk memikirkan nang kada terjadi itu. Nah, jadi sudah bila longor paling betakon wal nyawa tahu lah obat longor apa paling gitu aja. Jadi jeneng kawan kayak pegeran kepalanya longor buka tak nih dasar kosong. Jadi jeneng kawan undani pang sabukuan lagi karena kayaknya ada aja kawan sekalinya banget pada seorang. Nah sudah santai aja, ada usah sedih maksudnya ta. Nah kada usah sedih, betakon juga apa obat longor. Nah cuma jangan sedih. Sedih itu berarti seorang kada terima diri seorang ini longor. Mun kada terima berarti mengesahkan diri hendak kayak pegerang, hendak apa gerang diri nih, hendak kada longor. Nah lalu terpikir, nah lagi anuman nih udah nang seadanya aja. Iyalah nang seadanya aja. Bilanya bawa berwudu, nah 5 kali berasiham muha. Ya Allah mandi, bawa mandi berasiham awak. Itu aja. Muha berjerawat, syukur juga tubuh jerawat. Nah bepanau berway muha ulunnya kayak apa berobat, tapi jangan sedih. Kulit coklat tumbur, padahal coklat hirang putih ya warna juga. Nang penting kan ada warna. Nang kita sedih itu tangan kita ini kada berwarna. Amun ada aja warnanya syukuri ya. Hirang kah putih kah biru kah kan bagus lagi malah lain pada orang beciri ngarannya. Pokoknya
Jangan sedih. Mbah apa? Belajar untuk menerima dan senang. Tapi contoh misalnya, ya tadi muhani ya Allah, memang kada bunga sepang kaya orang, memang faktanya dasar kayak itu. Tanding lawan kambing masih bungas kambing juga lagi. Ini memang faktanya nih, misalnya memang faktanya. Sudah, terima. Apa arti terima? Belajar ngerti. Tuhan nih memberi bagus, bisi mata melihat, bisi telinga mendengar, bisi hidung behinak, bisi muntung bener. Alhamdulillah mesinnya aktif aja lagi bertaan. Jadi nih sintar hidup aja, telinga waras saja, muntung nih bagus saja, kehinakan tidak ada garing juga. Sudah. Alhamdulillah. Makasih ya Allah. Terima dan nikmati. Mbah, terima dan nikmati, syukuri apa adanya. Mudah-mudahan. Lalu hati tadi misalnya yang penting syukuri, terima, syukuri, terima, syukuri, terima. Udah, karena bapupur besi sikat gitu bersihi benar lagi menang segi ampat muha kayak kemos apa tuh, SpongeBob. Seitu pang sudah muha. Iyalah. Mudahan. Jadi syukuri, terima, syukuri. Kita belajar berzikir kepada Allah dengan maksud kita ingin mengerti Allah, jangan Allah yang mengerti kita. Kita hendak memahami Allah, jangan Allah yang disuruh aur memahami kita. Kita hendak ini, bila Tuhan nggak ada mau sangit merajuk. Tuhan tuh bang disuruh paham, Tuhan tuh bang disuruh mengerti. Ada orang kita yang belajar mengerti, belajar paham. Mudahan kita semua diberi taufik hidayah oleh Allah agar belajar, agar mengerti lawan Allah Subhanahu wa taala, bukan kita yang dimengerti kada. Pokoknya Tuhan tuh sudah ngerti benar sudah. Tuhan mulakan muha, Tuhan mulakan hidung, Tuhan mulakan tangan pas sudah. Kada salah lagi sudah. Kita nang belajar mengerti lawan Allah taala. Nah, supaya mengerti ya apa penghalang? Mengesahkan kepentingan diri, mengesahkan kelebihan diri. Nah, supaya kelebihan diri jangan dikesah-kesahkan, jangan ditimbulkan. Iya tuh tukulnya la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ini tukulnya. Ini nang jadi anu kada kelihatan nih, kada kawa memahami Tuhan ini apa gerang aur mengajal kepentingan seorang. Jadi kada terpikirkan lagi orang seorang aja, seorang hendak makan bila kada diberi orang tumbur, seorang hendak minum bila kada diberi orang tumbur, seorang hendak sugih bila kada diberi orang tumbur. Coba belajar diberi orang mengerti, kada diberi mengerti, dijulungi mengerti, kada dijulungi mengerti. Bila belajar nang itu kawa asal jangan lagi mementingkan kepentingan seorang. Kepentingan seorang diberi indah kada diberi, disugihakan indah kada sugih, itu masih kepentingan pribadi. Nah, hilang akan kesah diri. Kesah seorang tuh harus sugih kada hendak kada sugih, harus nyaman kada hendak kada nyaman. Kesah tuh hilang akan, menghilangakannya kayak apa? Sekarang kita mau utamakan kesah Allah. Kalau kesah Allah yang kita utamakan, apa cirinya? Mengerti. Mudahan Allah bukakan hati kita. Serta berzikir tadi ta'zim, mengagungkan, membesarkan, memuji. Nah, jadi la ilaha kededa kesah yang lain. Kopak kadeda, seorang kada kawa menggawi sembahyang, seorang kada kawa menggawi jikir, seorang kada kawa menggawi ibadat, kada kawa. Mun kada kawa berarti kadeda kesah. Amun kadeda kesah berarti kadusa berpipinta, kadusa sagan kepentingan diri. Mbah nang ada nih sekarang apa? Lalu kawa sembahyang Allahu Akbar, berarti ditulungi orang. Kalau ditulungi orang berarti ini adalah kebaikan orang. Kalau ini
ini kebaikan orang, jangan meminta balasan, baik memuji kebaikan orang nih, baik melihat kebaikan orang nih. Bismillahirrahmanirrahim. Asal kada kau baca Fatihah timbul kawa, berarti ini kebaikan orang. Bila ini kebaikan orang, jangan minta upah dulu nang diutamakan, memuji nina, memuji ni orang nih baikan benar, menolongi baca Fatihah, menolongi membaca surah, menolongi rukuk, menolongi iktidal, itu ta'zim ngarannya, itu membesarkan, itu mengagungkan, itu kekaguman kita, kesalutan kita lawan Allah. Jadi kada sawat Tuhan ulun sembahyang bari ulun surga, Tuhan kada terpikir sawat kayak itu, nang ada terpikir hebatnya pian, baiknya pian, ulun kada kawat takbir pian tulungi, ulun kada kau baca Fatihah pian tulungi, ulun kada kau baca surah pian tulungi. Asik, itu yang disebut dengan ta'zim. Dan menaikkan lafaz la ilaha itu dari atas pusatnya, dan menyampaikan akan lafaz illallah itu kepada hatinya, yang dinamai akan dia hati sanaubari yang di dada sini, padahal mencenderungkan kepalanya kepada lambungnya yang kiri. Nah, itu jurang Syekh Abdul Samad Palembang. Jadi la ilaha illallah, la ilaha, modelnya nih muntung kita dipukulakan ke hati illallah, Allah artinya nak kadada tiai nang ada tuh kesah Allah aja bergerak. Nah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, itu kadana la ilaha, la ilaha kada jadi bergerak. La ilaha illallah, la ilaha illallah, dari la ilaha illallah tumbuh ke hati, madahi ke hati, jar kita kada dati nang ada kesah kecuali Allah. Tunang illallah kasih tata mode kayak membuang ting ting, nah memasuk akan. Bolehlah guru je bejikir tuh beranai keninya, boleh boleh jabel beranai boleh. Nah ini kan artinya para sahabat Nabi itu bila berzikir no kayak pohon beguyang, no artinya bergerak. Hadis sahih riwayat daripada perawinya, artinya bergerak sahabat. Jadi mun orang tuh berzikir diam kayak ini sekada salah juga bang, cuma nang bergerak kada salah juga bagus nang bergerak. Itu nang la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wah, iya kah? Serta hadir hatinya yang maknawi di dalamnya. Nah, hatinya yaitu ingatannya. Ada kita hati sanobari ya, nang kayak ini yang di sini hati coklat nih toh di dada sini. Hatinya itu di sini anda. Jadi la ilaha illallah. Jadi ke sini maksudnya. Oleh karena itu, nah maka bahatan sembahyang tuh kita mereng ke kiri sedikit. Kenapa jadi mereng ke kiri, tangannya sedikit seperti mengacak hati, agar hati nang ini dijaga jangan lari, jangan kemana-mana. Itu nang lalu adzan kesian hayya ala salah lah kasih ujar muadzin kita menggawi pokos sebuting gawian sembahyang. Hayya 'ala shalah. Yuk lakasi. Lapas dulu nang lain. Pacul nang lain. As-shalah. Pokos ke sembahyang. Hayya 'alal falah. Siapa pokos menggawi sembahyang dapat keberuntungan dunia dan akhirat. Pasti semangat, pasti himong di kiau orang tuntung adzan qomatnya bang hayya 'alas shalah hayya 'alal sampai qad qamatis salatu qad qamatis salah. Nah parak lagi stomat lagi parak lagi. Arti qad qamatis shalah hampir berdiri sudah sembahyang. Lapasi dulu. Sekarang kita menggawi sembahyang. Sekarang kita serius bujur-bujur. Lapas dulu ini itu lapas. Sekarang hendak bujur-bujur. Ya Pak.
Nah, ya nang lalu Allah, apa arti sembahyang? Menghadap Tuhan. Usolli, aku sembahyang, aku menghadap Tuhan. Nang Allahu Akbar, kadada lagi sudah menghadap hebat diri, mengesahkan harap diri. Kadada lagi nang ada ini Allahu Akbar. Nenek bujur-bujur pokos sembahyang lo. Ini menggawi apa? Menggawi sembahyang. Apa arti menggawi sembahyang? Menghadapi Tuhan. Menghadapi Tuhan dengan dua, memuji dan meminta. Pujian dan meminta, meminta dan memuji itu aja. Allahu Akbar, memuji. Allahu Akbar kabira, memuji. Walhamdulillahi katsira, memuji. Subhanallahi bukrata wa asila, memuji. Inna salati wa nusuki, memuji. Habis baca pulang a'udzubillahi minasyaitonir rajim, berdoa agar jangan sampai hantu iblis setan mengganggu. Mintalah berdoa ngarannya apa pandar lawan Tuhan juga. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Semuanya memuji. Hanya ihdinas shiratal mustaqim, minta berdoa. Nah, lawan Tuhan ini menghadap. Jangan ada dulu telepon mati ijak bahasa Banjar toh. Apa jangan ada mengganggu bisa. Jangan ini asik lagi menghadap lawan ajudan. Wah, lawan pemimpin. Lawan pimpinan lagi menghadap pimpinan, jadi kada kawan dulu diganggu-ganggu. Bini ke mana telepon kada tangkat tuh dulu berhadapan lawan pimpinan lagi. Nah, tuh bisa. Nah, itu tujuan kita. Nah, kenapa jadi kita nih kadang menghadap Tuhan, menghadap diri? Karena kita sudah terbiasa mementingkan kepentingan pribadi. Anak mikirkan diri aja. Mudah-mudahan seperti yang lagi akan datang kaifiat ini pada pasal yang ketiga insyaallah. Adapun cara gerak goleng-goleng kepala itu kena ada disampaikan oleh Syekh Abdul Samad Palembang. Beliau mendapat akan pelajaran ini dari guru beliau Syekh Saman Al-Madani radhiyallahu anhu. Karena Syekh Abdul Samad Palembang pun berguru dengan Syekh Saman Al-Madani. Datuk Kelampayan pun berguru dengan Syekh Saman Al-Madani. Nah, mereka akan tahu cara-cara berzikir yang disampaikan oleh guru mereka Syekh Saman Al-Madani radhiyallahu anhu. Ke-11 menghadirkan makna zikir itu dengan hatinya. Nah, muntong berzikir hati apa gerang artinya serta tiap-tiap kali berzikir daripada menyebut zikir itu. Misalnya, adapun makna la ilaha illallah itu pada yang mengistihdharkan, mengingatakan di dalam berzikir itu, maka tatkala nyata sifat basyariah dan was-was, jadi sifat keakuan, sifat nang lagi kesah diri itu masih nyata, lagi kandal, lagi anak seorang jadi ambung, anak seorang jadi puji, anak seorang jadi muliakan. Nah, dikata di dalam lidahnya dulu la ilaha illallah, dan dikatanya dengan hatinya bahasa Arab, amun bahasa Banjarnya la ma'buda illallah, kadada nang harus dituhanakan itu kecuali Allah. Undani hamba, unda kada harus diagungakan, unda kada harus dimuliakan, unda kada harus dihormati, karena la ma'buda, kadada nang jadi Tuhan kecuali Allah. Unda hamba itu apa? Ya udah maklum, hamba. Budak itu apa? Maklum, budak itu hina. Bisa budak itu hina. Dan tatkala padam sudah sifat basyariah dan waswas, dan sucilah hatinya daripada demikian itu. Ini misal sudah berjalan waktu perjalanan dalam hidup di dunia, diobatinya keakuan, kesombongan, keagakan, kada lagi hilang, sudah suci sudah, atau karena menuntut akan sesuatu daripada dauk rindu dan dauk turasa dan syauk rindu kepada Allah, lalu dikatanya dengan lidahnya la ilaha illallah, dan dikatanya dengan hatinya la matluba illallah.
Jikirnya dimuntong tetap aja la ilaha illallah, rasa nang diubah. Asal tadi memukul nafsu, sekarang nafsunya sudah bagus, berasih, sudah baik, sudah. Asal memamai nafsu, nyawa jangan sombong, nyawa jangan mengaku-ngaku, nyawa jangan harat, jangan merasa alim, jangan merasa koyo, mamai terus sampainya bagus. Lalu ujar nafsu, kalau kayak itu ulun kada lagi bersombong diri, ulun kada mengaku alim, terus apa nang ulun inginkan? La matluba illallah. Nafsu, nyawa harus menuju Allah. Arti menuju Allah, nyawa jangan lagi membawa diri nyawa, nyawa jangan lagi maagakakan diri nyawa, nyawa jangan lagi nampai akan diri nyawa. La matluba illallah. Nyawa tuju Tuhan sana, tuju sana, lihati sana, batu kesehakan Tuhan tadi, ceritakan Tuhan tadi, jangan lagi nyawa sehakan diri nyawa. Itu jadi mulai pemulaan dulu mamai, kesian lawan nafsu, bemamai aja lawan nafsu, imbas sudah mau masih hanyar dituduhakan. Nah nyawa nang nyawa tuju tuh, nah tuh, nah. Jadi hasilnya pemulaan kita berjalan hilangkan rasa aku dan harat dan sombong. Kemudian setelah sudah mudah-mudahan hilang, kemudian disambung dengan bahwa nang dituju itu adalah Allah. Nah ini aja dulu yang dapat insyaallah. Adapun makna la ilaha illallah itu kan أفضل ذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله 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 إلا الله لا إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم
اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم. سبحان الله وبحمده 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 سبحان الله سبحان الله وبحمده يا الله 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 يا الله. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. حبيبي محمد آمين يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أوصل واهد وتقبل ثواب ما عملنا من أنواع الخيرات بفضلك إلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات المسلمين المسلمين خصوصا يا الله إلى روح رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وإلى أرواح أهل بيته وصحابته وقرابته وأزواجه وذريته أجمعين من الأولياء والعلماء والصالحين، ثم إلى أرواح مشايخنا ومعلمين ووالديهم وأمهاتهم وأزواجهم وأصهارهم وأولادهم وذرياتهم أجمعين، إلى أرواح والدينا وأمهاتنا وإخواننا وأخواتنا وقرابتنا وأصحابنا وجيراننا أجمعين، إلى أرواح من لا زائر ولا ذاكر لهم أنت أعلم بهم وبأسمائهم خصوصا إلى أرواح سني من Ibu Maimunah binti Tukacil, Haji Muhammad dan Syamuddin bin Haji Burain, Haji Muhammad Mahfudin bin Mansi, Abdul Qaharudin bin Masran, Farida Aryani binti Muhammad Zaini. Rahmatika ya arhamar rahimin. أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم واجعله بداء لكم من النار وفكاكا لكم من النار وشراء لكم من النار وإتقا لكم من النار برحمتك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولهم وارحمنا وإياكم مغفرة ورحمة من عندك إنك أنت الغفور الرحيم. وأدخلنا وإياكم الجنة بغير حساب مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تعمل